Maintenant خلصنا من الcolonne vertébrale بدي بلش هلا احكي عن التوراكس. Regardez là. Donc on a parlé عم بحكي أنا عن squelette axial هلا. squelette axial حكيت عن التête اللي هي composée du crâne et de la face. بعد التête حكينا عن الcolonne vertébrale وحكينا عن أجزائها. هسه بعد بقي لي التوراكس أو الكاش thoracique بخلص من squelette axial. بعدين بدي ارجع انتقل على squelette appendiculaire يعني هن les membres supérieurs et les membres inférieurs. OK? Donc le mot thorax désigne l'ensemble de la poitrine منطقة الصدر, la portion osseuse du thorax appelée la cage thoracique. قفص الصدر qui est une enceinte osseuse formée مثل الغرفة osseuse. Elle est formée par quoi? Par le sternum اللي هي هالعظمة située antérieurement, d'accord, voilà, de l'avant. Vous avez les cartilages costaux, هدول en marron, هدول ce sont les cartilages costaux. Donc vous avez les côtes اللي هن الأضلاع اللي نحن شايفينهم, et vous avez le corps des vertèbres thoraciques. Donc le corps vertébral إذا بدي أشوف من ورا, إيه, فإذا من ورا أنا مين في عندي vers l'avant مبين من قدام الكور فيرتبرال. اوكي, اذا عندي الفيرتبر مميلة قدام انتيريورمون هو الكور فيرتبرال, مميلة ورا هي البروسيسوس ابينو يلي طالع بظهري, بقدر بالمسوى على فكره اذا بتحطوا اصبعكم على سلسله ظهركم من ورا بتلاحظوا سي بوينتو مروس هيك. اوكي, فاذا انتيريورمون عندي الكور فيرتبرال. اوكي, دونك هالانسانت اوسوز يلي قاعد فيها الاورغان يلي حاميه هالاورغان يلي جوات البومون والكور, هالانسانت مألفه من شو؟ مألفه من السترنوم, مألفه من الكارتيلاج, مألفه من الكوت, وبوستيريورمون مألفه من الكور فيرتبرال تبعون الفيرتبر ثوراسيك. انتبهوا, ايه بس ثوراسيك, ايه, لانه كان عم بحكي لومبير ولا سيرفيكال ما لهم علاقه بالكاش thoracique. اساسا ما عندهم face articulaire مع الكوت de la cage thoracique. Donc la cage thoracique est plus étroite à son extrémité, ok, supérieure, regardez là, elle est plus étroite, c'est l'extrémité supérieure ou c'est l'extrémité inférieure. فوق هي ضيقة أكتر من تحت, كل ما زلنا لتحت كل ما وسعت أكتر, الغرفة صارت أوسع خلينا نقول. أوكي, vue de côté إذا بدي عم نطلع عليها على جنب latéralement بين عليها aplatie, ما مدورة, بين مبلطها en fait. Ok, la cage thoracique entoure et protège les organes de la cavité thoracique et de la cavité abdominale supérieure. Elle soutient également les os de la ceinture scapulaire et des membres supérieurs. فإذا التhoracique, الكاش thoracique بتحمل شو؟ بتحمل les os de la ceinture scapulaire et des membres inférieurs. بتحمل en fait regardez ceinture scapulaire هي خليني اقول لكم الاتاش مطرح ما خلينا نقول الملقط يلي بيوصل الممبر سوبيريور يلي على الكاش thoracique. دونك الممبر سوبيريور هن موصولين عامين على الكاش thoracique بشو؟ بالسنتور, مثل ما الممبر انفيريور كمان موصولين على الكولون فيرتبرال بالسنتور اللي هن الوراك. اوكي, في عندي سنتور مثل الملقط, ça permet d'attacher le membre supérieur, بيركب الممبر supérieur على السكيلت اكسيال, مثل ما عندي الممبر inférieur كمان في عندي ملقط يلي هي السنتور, d'accord, scapulaire يلي هي qui permet d'attacher هالممبر على مين؟ على الكاج thoracique. Donc le sternum qui est là situé antérieurement est un os plat, انتبهوا, et étroit, situé sur la ligne médiane بالنص antérieurement, d'accord, de la ligne médiane antérieure de la paroi thoracique. Il est composé de 3 parties qui fusionnent, عندي 3 parties qui fusionnent بينوصلوا مع بعضهم البعض vers l'âge de 25 ans. مشان هيك إذا بترجعوا بتذكروا قلت لكم le nouveau-né أو le bébé nombre d'os عنده أكتر بكتير من الأدولت. الأدولت 206 os, النوفو-né أكبر. ليش؟ لأنه عظامه أصلا بتكون فيزيونيه. أعطيتكم إكزامبل الأس فرونتال, صح ولا لا؟ قلت لكم هن عندهم 2 os frontaux, نحن عندنا أس واحد. D'accord, وهون كمان عم نحكي عن الأس au niveau du sternum. اوكي, هو سي constitué de 3 os بيعملوا فيزيون بيلزقوا soudure على بعضهم البعض à l'âge de 25 ans. Donc vous avez la région la plus supérieure, c'est le manubrium sternal. La région ici intermédiaire, c'est le corps du sternum. Et là, vous avez la région la plus basse, c'est le processus xiphoïde. D'accord, donc le manubrium sternal, le corps du sternum et le processus xiphoïde. Le sternum, donc vous avez toujours, comme on a dit, la partie supérieure, ici là, elle est formée par le manubrium. Donc la partie moyenne c'est le corps et la partie inférieure مثل ما قلنا le processus xiphoïde. Donc إذا بدي أحكي هلا عن الكوت اللي هن الأضلاع اللي هن يمين وشمال, vous avez 12 paires de côtes qui forment les côtes de la cavité thoracique. انتبهوا على كلمة 12 paires, بتكتبوا حدها 12 fois 2, لأنه أنا يمكن نجيب لكم le nombre des côtes. Le nombre de côtes منه 12 côtes, انتبهوا, إيه, c'est 12 fois 2 هو 24 côtes.
هذا السؤال أنا بسأله وبتضيعوا وبتطبوا فيه. D'accord? Donc, 12 paires, ça veut dire 12 fois 2. OK? Forment les côtes de la cavité thoracique. La longueur des côtes augmente progressivement. إذا عم بنتقل من البروميير كوت أنا ونازلة لتحت، لما عم توسع الغرفة لتحت معناتها حيطانة عم بتكون مادة أكتر. Donc, يلي هن الكوت. D'accord? Donc, la longueur des côtes augmente progressivement de la première côte, d'accord, regardez, jusqu'à ici, vous avez la 7e côte. وبس أوصل على 7e côte بيرجع بعدين ça diminue, d'accord, puis diminue de la 8e jusqu'à la 12e. Donc ببلشوا بيطولوا لحتى نوصل على 7e côte ومن ال 8e ولتحت ببلشوا بيرجعوا بيقصروا عن جديد. regardez ici شفتوها هون مثلا أو فوق أقصر بكتير من هيدي اللي هون. Chaque côte s'articule en arrière avec la vertèbre thoracique correspondante. تذكروا وقت قلت لكم انه انا بالفرتبر وعلى جانب على اليمين وعلى الشمال عندي الفوسات كوستال. اوكي ارتيكولار كوستال اللي بتعمل ارتيكولاسيون مع الكوت. شوفوا كيف الكوت موصوله على الفرتبر من على اليمين وعلى الشمال. اوكي دونك chaque côte s'articule en arrière avec la vertèbre thoracique correspondante. شو معنات correspondante؟ معناتها اذا عم بحكي عن la paire numéro 7, la paire costale numéro 7, elle s'articule avec la vertèbre thoracique 7, T7. إذا عم بحكي عن الكوت يلي هن هيدولي داكور تفرضا اوكي هن هو مثلا سي 6 لنقول الكوت 6. دونك هيدي الكوت 6 إذا بدي أرجعها بلاقي إن هي عم تعمل ارتيكولاسيون مع مين؟ مع الvertèbre thoracique 6 ورا. اوكي donc chaque côte s'articule en arrière avec la vertèbre thoracique correspondante. À l'avant vous avez les 7 premières paires de côtes. Donc on dit 1 2 3 4, 5, 6, 7. Les 7 premières paires de côtes sont fixées directement au sternum, d'accord, par des segments de cartilage. Le cartilage les cartilages costaux elles sont appelées vraies côtes. سميتهم vraies côtes لأنه كل côte رايحة هي بإيدها ماسكة sternum, d'accord, donc هي دغري directement attachée على sternum, d'accord. Donc vous avez 7 paires de vraies côtes. أنا combien de paires vous avez? Vous avez 12 paires. 7 منهم بسميهم vraies côtes. ليش سميتهم vraies؟ كلمة vraies لأنه كل côte موصولة مباشرة على شو اسمه هيدا sternum بالvertèbre excusez-moi شو اسمه هيدا الكارتيلاج costal. C'est clair? Voilà. شو فضل عندي؟ vous avez 12 paires. حكينا عن أول 7 paires, donc il en reste combien? Il en reste 5 paires suivantes. Les 5 paires suivantes sont appelées fausses côtes. Pourquoi? Parce que leurs cartilages ne sont pas reliés directement ou ne s'attachent pas du tout au sternum. فإذا سميتهم fausses côtes لشغلتين. أول شغلة إنه هن منن reliés directement على sternum. وتاني شغلة يمكن منن reliés من أصله. إذا بتطلع ليكوا هدول هيدا مثلا وهيدا هدول فالتين بالهواء. ليكوا منتهيين هون. عندي هيك شوية كارتيلاج هيك براسهم بس هو فعليا منهم مكفيين منهم موصولين على السترنم. اوكي يعني البير 11 والبير 12 هن منهم غوليي على السترنم. البير يلي تحت 8 و9 و10 عندهم كارتيلاج بس الكارتيلاج تاعهم وين مين الموصلهم الكارتيلاج اللي قبلهم يلي هو الست هو اخذهم معه. D'accord? Donc, le cartilage des 8e, 9e et 10e paires de côtes se lient les uns aux autres. ليكو 1 2 3 بيلتقوا ثلاثتهم بهذا الكارتيلاج وبعدين هذا الكارتيلاج رايح مع الست موصول مع السترنum. Donc, le cartilage, je répète, des 8e, 9e et 10e paires de côtes se lient les uns aux autres pour rejoindre le cartilage. بيلتقوا مع الكارتيلاج تبعت ال 7e paire de côtes لحتى هو يوصلهم بطريقه على السترنم. Ok, donc les 11e ou 12e paires de fausses côtes sont dites côtes flottantes parce que le cartilage costal de leur extrémité ne possède aucun point d'ancrage sur le sternum. ما عنده point de fusion à la sternum. Ces côtes sont fixées uniquement par l'arrière aux vertèbres thoraciques. فإذا هدول flottantes فلتين يفلوت. D'accord? هن attachés بس من ميل وحده postérieurement على الvertèbre.
11 وعلى الفرتèbre 12 بس من قدام antérieurement هن منن attachés على sternum. C'est clair? Donc vous avez 12 paires de côtes. عندي 7 منهم هن بقول لهم des vrais côtes لأنه هن reliés directement على الsternum par les cartilages costal, d'accord, costaux. والخمسة الباقيين منهم 5 paires. انتبهوا مش الخمسة الباقيين les 5 autres paires, les 5 paires, d'accord. هن des fausses côtes. ليش؟ لشغلتين لسببين، أو لأنه هن إذا موصولين على الستيرنم هن موصولين indirectement مش موصولين دغري مباشرة بالكارتيلاج تبعولهم. والشغلة الثانية يمكن يكونوا منهم موصولين من أصله. exemple les paires 11 et 12. Voilà. Donc, les 11e et 12e paires de fausses côtes sont des côtes flottantes parce que le cartilage, de leur extrémité antérieure, ne possède aucun point d'ancrage sur le sternum. Ces côtes sont fixées uniquement par l'arrière aux vertèbres. Les côtes maintenant, donc vous avez les espaces entre les côtes, le majel qui se trouve, qui est situé entre les côtes, appelé espace intercostaux. Quel chez inter, mot inter, ou entre. Inter yani entre. Ok, les espaces entre les côtes, appelés espaces intercostaux, sont occupés par des muscles intercostaux, par des vaisseaux et par des nerfs. هذا الفراغ منه فاضي، الفراغ معبى muscle، معبى vaisseau ومعبى كمان des nerfs. Voilà, donc maintenant je vais vous parler de la ceinture scapulaire. La ceinture scapulaire, il y a la ceinture ou le malqat qui permet d'attacher le membre supérieur à la mine, à la cage thoracique. Donc les ceintures scapulaires ou les ceintures pectorales ou ceintures du membre supérieur relient les os du membre supérieur à mine à la squelette axial. Les ceintures scapulaires droites et gauche comprennent chacune 2 os, on a une clavicule et une scapula. فإذا الملقط عنده شقفتين. اوكي. اول طرف منه يلي هي هيدي هي الكلافيكول يلي هي بتمسك القاص هيدا تبعية الايد وبتعملوا اتش على مين لكل وين واصله الكلافيكول واصله على الكاش توغاسيك. داكور. دونك لقطتها على الكاش توغاسيك. والميل الثاني من الملقط يلي هي بوستيريورمون يلي هي هيدي القاص بلا يلي هي سكابولا. D'accord. Donc la ceinture scapulaire relie les os du membre supérieur au squelette axial على الكاش thoracique. Les ceintures scapulaires droite et gauche عندهم 2 os كل وحده منهم لانه عندي 2 ceintures scapulaires يمين شمال عندي 2 membres وكل membre موصوله بسنتور بملقط على الكاش thoracique وكل ملقط كل ceinture scapulaire عنده 2 os وحده antérieurement بشوفوا من قدام يلي هي الكلافيكول وحده postérieurement يلي هي scapula يلي هي un os plat. الورا العظام يلي ورا يلي هن عندهم شكل تريانجولير بتقدروا بتشوفون عند الناس يلي بيكونوا معظمين بيكونوا كتير نحاف ونحيلين ببين هيك على ظهرهم من ورا في 2 os plats. اوكي هن هودي هن شو اسمهم السكابولا او اوموبلات. ومن قدام اذا بدكم تعملوا يعني تحاولوا تلمسون حطوا ايدكم على كتفكم. اوكي من تحت هيك بتلاقوا في عظمه طويله من عند يعني من الكاش توغاسيك خلينا نقول من اول بير دو كوت تروح دغري اوريزونتالمون بتوصل على ميلة عند ايدكم. يعني بتقدروا تلمسوها كتير منيح يلي هي هيدي الكلافيكول. جربوا حطوا ايدكم وشوفوا لمسوها لهالعظمه الطويله اللي هي صايره اوريزونتال. Donc regardez, vous avez la clavicule يلي مثل ما قلنا هي يلي هي située antérieurement. C'est un os long. انتبهوا عم بعطيكم اكزامبلات هلا عامين عن الفورم des os. نحن عندنا plusieurs formes قلنا بالانترودكسيون. os long, os court, os plat, os irrégulier os sésamoïde. بتتذكرون هدول اللي حكيناهم؟ فإذا الos claviculaire أو الclavicule c'est un os long, il est mince, il est incurvé en S. D'accord. هيك شوي عنده هيك شكله مثل الاس qui s'étend horizontalement au-dessus de la première côte. هيدي أول côte. أول paire de côtes بالكاش thoracique جاي راكبة دغري فوقها مباشرة. Elle comprend un corps بما أن un os long يعني عندي partie intermédiaire بالنص هي الكور وعندها 2 extrémités يمين وشمال. هلا postérieurement عندي هيدي الأس يلي هي scapula اسمها كمان omoplate. C'est un os large plat, il est triangulaire, il est situé en haut du thorax. Faux. Donc عندها une crête saillante qui est l'épine. Regardez هيدي هي الépine اللي نحن عم نحكي عنها l'épine scapulaire. donc c'est une crête صايره هيك طالعه منها مثل الحرف خليني اقول حرف جاي بالورب من هون لهون traverse en diagonale الفاس postérieure du corps triangulaire. d'accord. c'est l'épine scapulaire. اوكي سي كلير. دونك اذا عم بتطلع انا هيدي هي الاس اللي هي هون عم بتطلع عليها لاتيرالمون. دونك هيدي اللي هون شايفينها هي الاس هي تريانجل.
d'accord. هيدا السومي تبع تريانجل. regardez هيدا السومي تبع تريانجل يلي هو نفسه هون هيدا السومي تبع تريانجل. شايفينه؟ سي كلير. فاذا انا وين واقفه؟ انا واقفه هون وعم بتطلع جنابي على هيدي القص. فشو شايفه؟ شايفه هيدي اللي نازله هيك لتحت وطالعه هي هيدي هي وهيدي. اوكي دونك فوالا دونك هيدا السومي تبع تريانجل اللي هو هيدي هون. اوكي واللي مبين عندي هون هسا الابين سكابولير. اوكي اللي هي مبلشه من هون ورايحه دياغونال مع هالحرف يلي واصل لهون. شايفين راسه لهيدا الحرف؟ اوكي اللي هو هيدا الاكروميوم. هيدا راسه هالبرمه اللي هون هي الاكروميوم. هي البرمه اللي انا شايفتها هون. اوكي شايفين هذا الحرف؟ هيدا هو الحرف يلي صاير فوقه على السكابيولا. اوكي جاي دياغونال من هونيك لهون جاي. وهيدا طرفه لهيدا الحرف يلي هو الاكروميوم. اوكي هيدي المنطقه هون هي الكافيتي جلينويدال. الكافيتي جلينويدال يلي هي هون يلي لاقطه مين؟ لاقطه التت تبعيت الهيوميروس العظمه الايد. عامله ارتكولاسيون مع مين؟ مع التت تبعيت الاوس دو ليميروس اللي هي عظمه الايد. سي كلير. دونك vous avez la cavité glénoïdale. عندي هيدي هي الابين سكابولير يلي هو هيدا الحرف يلي شفناه هون يلي رايح دياغونالمون. وبنرجع عندي التت او هاي الاكروميوم يلي هي هيدا الطرف هيدي هون. سي كلير. فوالا. qu'est-ce que vous avez aussi؟ فوالا هيدول هن اجمالا. ايه Le membre supérieur, donc chacun des membres supérieurs compte 30 os. donc عندي على اليمين 30 وعلى الشمال عندي 30. بدي احفظهم. ايه هين تحفظوهم. بلش اول شي بالممبر سوبيريور يلي الهيوميروس العظمه يلي بايدي من فوق بالبرا. تحت عندي الافون برا هي العظمه يلي تحت الكوع. اوكي افون برا يلي بياخدها وبجيبها لعندي. دونك هي اللي هي مؤلفه من ulna et radius. نرجع البوانيه المفصل مؤلف من 8 os de carpe. دونك صار في عندي عظمه هيوميروس عندي الulna والراديوس 3 وعندي au niveau du carpe عندي 8 os. دونك 3 و8 صرنا عم نحكي 11 os. اوكي 11. هلا au niveau de la paume يلي هو كف الايد عندي 5 os ميتاكاربيان. بالكف عندي 5 os. كل os رايح على اصبع لانه انا عندي 5 اصابع. اوكي donc vous avez 5 os métacarpiens. donc 11 plus 5 ça vous fait 16 os. plus بنرجع au niveau des doigts de la main au niveau des يعني صابع الايدين عندي العقد. هول العقد اذا بتعدون هني 14 فالانج. شيلوا البوس على جنب. الاربع اصابع هونيك بكل اصبع في عندي 3 عقد. اوكي 3 ضرب 4 12 عقده. زيدوا العقدتين تبعون البوس لانه البوس هو الاصبع الكبير بقلبه بس عقدتين. دونك ça vous fait combien de phalanges combien de عقده de phalanges موجودين بقلب بصابعكم؟ عندنا 14 عقده. بالاربع اصابع هوليك عندي 3 عقد ضرب 4 12 عم برجع عيد بلس عندي العقدتين يلي بالبوس ça vous fait 14 os. d'accord donc 14 os plus 5 os موجودين بكف الايد. كل os رايح على اصبع. ça vous fait combien؟ ça vous fait 19 plus 8 os بالمفصل ça vous fait 20. لحظة كيف طلعوا معي هي. donc 14 plus 5 عندي 19 et plus 8 ça vous fait 27. ok بنرجع عندي au niveau de l'ulna au niveau de l'avant-bras الايد يلي تحت الجزء يلي تحت الكوع عندي عضمتين ulna et radius. ça vous fait combien؟ ça vous fait 29 وبلس عندي الهيوميروس العظمة اللي فوق يلي هي بالبرا ça vous fait 30. عندي 30 على اليمين و 30 على الشمال. donc chaque membre supérieur est composé de 30 os. Voilà. Je vais m'arrêter la semaine prochaine, Inch'Allah, ou dans la séance prochaine, je vais parler en détail l'anatomie des membres supérieurs et des membres inférieurs. Merci pour votre attention et je vous dis au revoir.